Qırım evi yüreklerni birleştire. Qırımtatar medeniy leyhasınıñ vekilleri eki künge Kramatorsknıñ musafirleri oldı. Leyha Ukrainanıñ şeerlerini ziyaret etip, yerli sakinlerni qırımtatarlarnıñ medeniyetinen tanıştıra. Bundan ğayrı, ziyaretler vaqtında yerli faallernen körüşüvler vaqtında Qırım ve tamır halqlar mevzusı muzakere etile. Kramatorsknıñ merkezinde açıq avada qırımtatar tili yañğıray. Öz şiirlerini şaire ve terciman Mayye Safet taqdim ete. Şimdi Hanlar sarayını yoq etmekte Zıncırlını delihane etken devlet, özü bir kün yer yüzünden yoq olacaq, qan-cesetke toyalmağan bu ükümet. Mayye seyircilerge Qırım inciri kitabını taqdim ete. Mühlislernen qonuşıp, kitaplarnı imzalay. Kramatorsk Ukrainada leyhalarnıñ altıncı şeeri. Qırımdan kelgen artistler, medeniyet erbapları ve siyasetçiler ilk evelâ Rusiye tecavuzınen qarşılaşqan şeerlerni ziyaret eteler. Tek Kiyev, Lviv ya da Odesa degil de, azat etilgen ya da sıñır yanında yerleşken şeerlerge diqqat ayırmağa kerek. Olar daima dialog qurmaq ve bağ saqlamaq kerek. Kramatorsk sakinleri içün Şatur-Gudur rok-gruppası çıqışta buluna. Olar zemaneviy şekilge çevirilgen halq yırlarını icra ete. Medeniy leyha programmasında yerli faallernen Qırım kelecegi aqqında munaqaşa planlaştırıla. Milliy Meclis reisiniñ muavini bu hususta nazar noqtası pek qattiy. Krımskiye tatarı, eto odin iz korennıh narodov v Ukraine. Qırımtatarlar Ukrainada tamır halqlarından biri. Öz topraqlarımızda devletçilik bir de bir devletçilik isteymiz. Hususan Ukraina terkibine qırımtatar muhtariyetini ve bu muhtariyet Qırım territoriyasında olmaq kerek. Eminim, eger on beş-yigirmi yıl evelsi bu mesele siyasiy taraftan çezilgen olsa ve Anayasağa deñişmeler kirsetilgen olsa edi, Rusiye tecavuzını kösterip, Qırımnıñ işğal etmez edi. Ve Putin bu ruslarnıñ toprağı olğanını aytıp olamaz edi, er kes bu topraqlar qırımtatarlarğa ait olğanını bilecek edi. Kramatorsk leyhanıñ soñki şeeri avgustnıñ 25-inde bazar künü Qırım evi Kiyevde Ukraina mustaqilliginiñ 28-nci yıllığına bağışlanğan yedi saatlıq kontsert azırlay. Kontsertte Jamala ve başqa belli yırcılar çıqışta bulunacaq. Vera Fedorova, Vladimir Soldenko, İmran Useinov, UATV.